Саха Агора Мандара Тангагар Кергалигарера Болбакка Ихитигар Хомогар Эмекстер Тюнг Булгаттан Илджек Албит Сюдебай Битоси Хити Тиги Онна Кюлюнеттен Кюлюняга Бу Итюджерга Керди Боллар Дюнгю Апторинг Тага Саха Става Тага Сухтахарга Бутухунан Капситевит Эхин Катаримин София Наумова Дарва Боларун Дюхасер Дебихиги Тос Кустуга Выставка Кален Турабыт Выставка Аптера Эбдакия Николаевна Кабякова Бу Дараваларын. Эбдекия Николаевна, бу семях галереяға текпит оңғыптара, бу күрдік кәккәліхен тұралар. Холабур, бу маллақ ихити Эбдекия Николаевна, болатын ойуныскай улу күданса айымытығар анаан текпитен. Онтан бігі бу асырданы бері бітін, бу қаппаттан сағалан керсетек бітін бағарабыт. Эбдекия Николаевна, үті күнінен жа бу қаппоға түхел бәк тос кейді біте юанна жа. Ам бастан кайдах сагалан тиккени. Эллер асыл булганна мен бистапка сылжаммын. Намнар Василияптар тос каппаларын көрөмүн. Сүрдөгөн эмсир битем. Көгүй битем. Мен эмне да бара болан экпин себеби тем мен ырасана оңсту бутум. Эннегенин былырын сайын анан менен тоспун белемнен битем жаптай битем. Онна келем мен былырын бу жан кемегер яха кырджагастарлар кемнерге жемен мынтус коппобун сагалабытым. Бу тус коп талактарын ол Василияптар мехо көмөлөспиттере сетитин жакас метре бите болла арасы үнен метре сети кип деп хала жемен маны үс ый устата тектем бу коппону хөддө хылала аны бу түгәген оннан бу тугун колбурга мантен колбурга бес косту бүргенен жолоннягын ол жактарга халала аны ол дебекке эсеттен кайдагары этим таксаныч бите таксаныч бите онтан санам көтөрүлөн жабы тос коппабын олак бар бир жохын өлөбин бүтөрүм мен сүрдагын астым мытым онна үөр бүтүм диякка чөп бу тос коп капсаңга дагына үйөңгө да капсенеринен сүктөр кысманна түлөгүн таңын сабын уктан барар тос коппата олата мен олак бар бир самай олахан жохын өлөнү талар бұптан сүрдәңін өребін. Қас литре кирері маңнар дүкен қалайына? Ара, мен сәне әқпар бұл бұта үйір бәбе соты құдды кейлі кирері кирен шып құдды олақын қоппа үрдәңін істәк түхі бағара таңыз хаманна батын шып. Әрдікен қалайына, нұнтан ән бәң сақатыла ұчуталаған жи, онына жа бұл тоғынан істеніне ән кәнеке бочоттақ сенеланға тақсан барыңын жарығырар бол бұтын. Онуаққа бұл кейі сағаранда баран бәйтігер саңа жарығы болуын сөбебейт, деген кепсей бітінде? Мен болағына олық сағаран барамын туасы хеккелсі бұтым, бірді кілағым оғатығар бағылы басырданаға жарбай барахы жібітім. Хүдді күшкей кәм бағайы туасы қайылары тегелері де, оны көрімін көғой бітім, оны тайым меген үйретті бітім. Олады әтілерін күддің күрісі шықпыз қатыттан үйренер дебекке дері кілағым оғатыттан үйренімін маңнайғы ғағайыбын тік бітім. Онтан салғы бі көрікі кілімін Семен Степанович Черноградский ден народ мастерін көрсімін қастадағыны мастер қалағы ұламын, онтан әдәбін, тегер немабын олам-олам тұпсаран кейрін бар бұтым. Әдәбін үрдетін, ол кімтен бес сыл асты, бес сыл аспытығар чехен балайды, үрбеттен тұқсы үләне тіктім. Мен үләм қайысқата үкі көріңнәк. Традиционный ден олаты өбүгелер бит былыр тутту бу тетере комустара үйе бе тутустунун уратылак болар урукуга тус ягаяга тус чапычакка манна өрүңө хукуталлар убаһаллар үттерин нагыллар онан баллагына мен эти чурапчы чөркө этекөл музейдерге жаммын өбүгелер бит тос эхеттери мен ананмын үйрөтөбин кимдер тоо кайдак тутталлары саан кайдак тутталлары сетиитин кайдак каталлары анан баллагына музей үлөлөрүн көрөммүн бээбер эби ылынабын ол курдук бир саамай бир жохон үлөм бу сары агас тенаттанар бу сары агас баллар
баллана Аллах булырга карар бетягыз яллар бар савин ибанга барета оно оласаммын Аллах кемеин тутухан Аллах талага төһө болохтагын тутухаммын Аллах бу сиеле сырды караңа болохтагын барын тутухаммын боя Аллах уанагыс 19 жога тегелле бет эти бу тектем олата саханаротан традицията көлөнөттөн көлөнө барыктар мудду каланы яктактен ханаттан хобого курдук тектем онда же бу оюнскай лукудан сатыгар анабыт маллага хиккине ме көрдөрүккө того бу айымнига эн токтоп күнү кайда карамен баланы литератураны үйрөп болом мен хурячалар бен мелжи ага бен саны бен ол хаджамын баланы самайша билер айымнем улуу кудаңса ден улуу даңсага баланы бу чолбон сулус наа олатан калан тымны богото төхөр аны ха кудаңса баланы тугу оюннан бу чолбону кеттерин чолба кемее кетчир эненен саха серегер тымны аматер ден ата бу литература айымнетин тосихке мекиллерек касап эбиттен өйгө санага келбетим. Ага. Күндү көрөтчүлөр биге ага сефир көлөлөйбит. Анан ыйтыктак буллакытына WhatsApp номер битигер суруюң басырды биге Евдокия Николаевна Кабекова тос кустуга ден быстап катыттан ага сефирге үлөлөй турабыт. Анан ыйтылак буллакытына бери битигер кытты кытын сеп. Антан Евдокия Николаевна же бу тостаргын эн каныгыга кастыгын ондан кахан ылылыбыт тос үлөлөйрге табыгастак бол Hamay çok ayıttı tos kastanır ki me besin hürbet etten otayın onu gar dire onunca anamın Allah tos pan kastı ayırga taksabın sol kütüte nağı tos edbek labala basta uyttak bolar ondan Allah ayır otta tuğar ki daha labata ayak bolan bu tos eras tos bolar bu ihit toha bolar anı mana anan kürdügün ihit tohun ondan tır kütüte gar üner tos pallağına hemen мутуктагым болар ондагына таарангын хем бир бутоскын туттаган мана мен же бер агалан барамын онно тута суяны растан мана энагарытнын сотона чаңна багыр гүр аха онна ола хаманны гарахандан баттатан турарабын ол кеннеттен коракка кехин кирет бер баланы сахан отары баян агалабын тоспын ондук белемни бин себ онтон же бу сорок тостер көрдөк бит не бу Кара урухуйдах болалар же, карыңяк болалар. Онен тугунан краскылыгыны холовор былыр баллаганам же бу кыл канынан, бу арас катыргынан эңин краскылыгылар эбитчи, эн тугунан бу эңни. А, бу баллана караны баллана эти тоо көхөн бадыраңга угабын очоңна баллана буна кара аңдакар. Хорогор кугасыкын якпан багадак бена баллана тет катыргын оргутабын онна метос бунугабын. Ондан көхөн адыр жагайгар кыстабы тоспун баллана ухатта карда утурда уктак буна жүйүнө уларыян хидда кочкай багай жүйүн бетекелер бочкала уттак буна она хин жүйүнүн улартабын окуддук хырды караңа гана беребин Евдокия Николаевна бу биги көрөтчүлөр бит айталар сакасылар дуадилер а мен баллана нар выставочна үйлөнөм бир хаджабын хакаска колак бир эме мурдаба тойдукна бир хете бу хаманнага хеттери мен экке ыйтыга бен ол хоппобун үсүйтүк дейм ол кыддык ке сырата сылбата барар сеп Евдокия Николаевна антон эн икки кайыскандан үлөлөйбин дебитиңжи традиционный ванна бу аныгы ден аны көрөтчүлөр битигер анан басырдан аныгы үлөлөрдүн сырдатыкпыт ванна же традиционныйдар бутун биги каюу экеп сиятибит аны тух сүрүн ураталак болалар холобор бу аныгыларын мен аны ихбар баллагына үйө үйө тоскасы аны үйдө беле урату болар Тогыдатахана уркуганар биле олакка жаакка тоттулар боллактарына билеген тосе үксүгер кергелге эбетер билекке анын буллагына бу арыйда саңалы кайысканы тотуга сатыбын бу колу бир бес карак карышкал оюла ондаханын сүрөк онна көтөр суула оюла бу буллагына кыра камейдахмаллах эт
Каракамида. Ану көстүйтө тупсагайын эмие удду көрөбүн эти бу оюлары баратын буду бэйэм аян тахарбытым. Онна шүннүнэн буллана мен Борис Нестерэ бу саха туха дэн кенегэтнэн салайтарбын манна бар оюлары келлэрэбин колобурбы мэрэгэ эмие бу талаган нагар эмие кэрхогус ою келлэрэм мен хэргэ хогус көрүнгүйбин. Самай устук үлэм элбэ Talaga elbetulam bo malakihit bolar bo malakihit bolang na bo rombikti oyular nan anam mentek pitem nyan nan bolam yah boton on ikko ikurdo tegille betulde nakrehwaje Ana hin herga ko siya ibata ana gali wala ta bilang hur baby biri siya tus pahayis kada diya bukurdo. Ano tama na miya bo? Ogoro na miya kinsera na kinsi? Bo mana ogoro na miya kerga tan bo edar kerga targa ogolar gabarstar diya min bilang ogolar gabarstar diya min bo ogoro alam man bo dekik pitim. Antam bu mana miya? Ahuardara. Bu talang nan kerja terlebih bu Semyon Stepanovich kita talam. Haman kurdu kehit teritegar bu mangaiga hoste gilibit kehit. Karena kene sabu dalam bu ehik kekas ter. Kene mana malah biri kehit. Khudoshtenai muzik gator itu allus sugai kehit. Min hep pola pola muzik gabram min ucu talam kehitin keren. Isten keler itu. Bu ingkar keren. Сәп, онтан салғы, бұл сүрдің әңі ақтуғынын әмей тікті деп кенде? Бұл мен әдір кіргеттірген Аллах сүрек, ойылағы мен Аллах ет. Күз ұғырудын кергілін, көмігін, ұтарғатын, бұғығын ұрадығарын Аллах. Сәп, онында жабу, әне күбірғығай бағайы, Аллах ет. Бұл мен ерулаған Аллах ет, бұл Аллах ет әмей. Түйләғі ұғырған алла. Аны түйләғі манна ұқтықыны олақ ұттұй бәді, олақ түхі бағарар ұруққа қағаны қылсып түйләғі бәргәлері. Бұл олақ күйіңі жақталарға түйләғі бәргәлі олақ үші әйіп. Манна кәйіпті болан түйләғі бәргәлергетім қағанар кетігір сөбелейбін. Сәу Антон жабу тегейтігер кердіқ бітіне бұл тосы хеттігерге қанлық тоқтары тұханағыны өрілері? Антон әйті әппетім күді бар үшін үстіріп кәту бар сеті ес араға барада бар. Оны бұл сеті етін қытытыттан тұтылықта. Оны бұл оқтыру ойу дейін, иілі дарды ойу дейін, құдырғы ойулар. Оғаным бірін әйет әлбәқ талықтағы әйеті тұпсырар кергетер дейін Әмдікей Николаевна, бұл көрәтшілер бі тұйталар, қолауыр бұл талағы тұттарғар қас қос тұтары дейін интерегір келдер. Бұл балағына бұл тұспа тасы өз қос тұс болар тұға. Оны бұл тас тұс кәті кәген. Онтан кәнекі бұған тән көңдөйінен іс тұс күн ұйтаған, іс тұс күн ұйтаған. Олады бұл ойылуын өз қос тұс болар. Хүнінен маннығы Сәп, онтан, әсе бұл бір көрәтші бітейтар, түгеғін қайдық тігері дейір? Түгеғін болғаны көңдөйін бітерім бірімін, хаманның бір сантиметр күрдік ағары бұл түгеғін бұхабын, оны түгеғі қаяндағыны үкі қос болар. Үкі қос бол бұтыңғынны бастан қараса бұт үйет қос. Тұтан бірін бастан қараса бұнан дегеген. Ол сейгін көстібет, бұл аллара оны үйәе чапчағынларынан ол сейгін сабан кебе әген. Сәп, оны бұл тосы хетті тігі тұғынан біхеге хасыңы бері бітігер әмем кәпсі еқпет, оның интерегер болақытына хасы хасырда 10-15 минутаға саққа сатаабатаға суық тахарын қол барын, онына Әбдікке Николаевна жабу сүбелерін, тосы хетті тігі кестеләңдерін тұғынан көрәріңден ұңырабыд. Әбдікке Николаевна, ұнтон, ән атын мастардарттан тоқ сүрін ұратылақ тіктігеғаны Ең тұқ сүрін ұрғылағы? Мен балағыны бәйім атымастардан үлебін айымне лақтық сүйеннағын олады бастан әскештейбен, оны түхі қалларынан үлем тұпсағай, үлем үшігай көстілі болары қарқы қалабын, олады саңа үйе әме үскүстіпата әме сайдықтақ, саңа қаншқалақ болуқтақ ден өйдейбін.
Уннаманна өсөдәгатан аптахпына учутал боларым бүгеннән саха алан котун саха историядән бу тосыкка хаманан боннугар картина курдык мекиллер якка сәбәптен эсперсаны хеҗәбен чә белеген даганы булан әлбәх. Сәп Евдокияна бу биге экрамыт көх экранның эгин таттаттан бүлүттен адоттарын товарстарын эгерделерин тердәлләр кинергеме бең баганаган эт якын сөйләп мен эме эхе олоқ өбүгә бете хетнән ярыктанем тосы хете шаргытен ден бага санавына да бен барысы тегине дәровияне чел олоқ эхе бахарабын Сәп Евдокияна Антон җәм бу тосы хете истинер болан баран эн бегер тоқ саңаны сонынар идин Тоси хитетеген тегер бер болғаны. Кихи исай гэта ирахара рэбет. Кихи олох тэхэй рэбет. Мен хорох күн қайдақ бүтірін білбекке да халабын. Олата бу гэрыттан қайтарам бұран, чүнкуям бұран олар баппын. Мен қайдақ ирастына бұын, бәем бүйірі көтәхі жабын. Майгым да тұпысты дек қаха. Сәп, онтан жабу, ситиген бәен қатар болғанды? Ага, ну, ордук тосикке кайдагыңнык бу сити барсар диханатын. А, мен сити икке көрөнгө сырдык ана караңа өксүнгөнөн баллагына кара кылынан сити хатабын, аны таһынан бу колбагыннарыгар сиелинен кара ордук чөйдүк барсар. Сонтон же бу пост төһө истиген материал ди санатын. А мен ханы якпар баллагына эрде бесегер кастан мытту сүрдәген истеген этенне күчүгө эдек арынан ен сотта холо замшы таңас курду болар бит. Онтон көһөнгө туас олох дырыккай олох кайын истегене хок туас эме бар. Эти үнөр сириттен катын кая сирге үнөрттен эме тутулуп так байлак ди санатын. Ордук кая дойду туахын эн бийрәтин. Қандығы қая дойды тоғын бейіретін? Мен бәйім дойдым тоғын олақ бейіретін. Дойдым тоғын олақ сөбілі бін. Сәп, онын жабу традиционнай оң хоқтарғын өсеті күл көрәтшілер бітігер сырдаты яққа, көрдер яққа. Бу тоғынан көпсек қары? Бұ баллағына чапычақтен. Бұ чапычақ баллағына үйті ұраллар, үйті ұран баран үрдің қолбияннар, сөйгейін ұланнар, арылылар. Бұ суыраққа, тарға, үйті хекке бұ чапычақ тұттылар. Бәл әтерге дейірі литератураға қоғынға кейрет дейірі чапычақ қоғылылар. Онтан кәннеке әргердағына бөқча чапычаққа болуыны месіп барта тұттылар. Сәп, онтан бұ ұғыялар? Бұғығая олық сағымай тұттылар бе манна. Мен бе мәме манны күра жәженнер ұғая лақпын. Бір жүкті тәден ұғаяға жәжен әтіқіні қандық дағынды қояс күнге жәжен нағалы ба, жәжен әрбәт борту бол ба. Жәғара қаллықына хеппілен үрген бітін күрдік болар. Тосы екі сирастыр үрдақты бұғаста чіп-чікі үшігей де санатым. Сәп, онына жәбу маллағы хет Былыр қайдақ бұғылақ тағалақ болар әбдей, ары ұраты күрдіге бітті? Бұл баллағына бір жөге бір хеджан көрбітім, олақ намнар тік бет бұларғы маллағы хеттірі бар әті хүддән кәрқсі көрбітім. Бұл интерехіне әден талаға үсеттігер бар, тасеттігер бол бата, бұл үсеттігер талақта. Оны хаманнық туғы бұханнар, хаманнық ойы тағар біттар, бұл баллағына өлі копия, олаты ұрыққо мастыр үлетінмен, үйететінмен копияладым. Хүддәғын бүліні сөбілі көрдім, кірқсе көрдім, оны бұл үліні копиялан, оралыны қайдақ барынан тұғындағыны оларып баққа. Көрдер өққара бұл талағын бұл күрдің тігелері бітті. Қырғы бай үйтті. Сәп, онтан бұл? Бұл мекір ұттық өкәмелді чабычақ бұл болнағына суыраққа, үйкі тұттылар чабычақ. Оны бұл әме традиция ола бұлыргылар қайдақ тек біттені. Мәннігі хет музейге бұғатын әлбәқ. Оны мен ұрыққы хеті үйет етәбін де мен етенлік чабычақа тек бітім. Евдокияна Николаевна бұл көрәтшілер біт ұйталар. Қаппыт тоғы қайдақ тұғаны қосы бейділер?
Капыктуға дағына тұғын әқасып, оны ұға ұғанғын қонырабын. Мен қаппыты күртуға оны біле бұяғынан арғалан әс субатын ұлабын, чарағадабын, өтчіңіна. Ол кәнеттен күрді сотан-сотан бірін мен ұнағарытынан нәлғарычы сотан кебейбін. Оны ғарқыннан баттата ұддақпына көнен үшігай бағай болар. Кейі тұттың сөп күртуға. Сәп оныншы, тұғының әрі бол баққа әнесі бұ арас қартыналара ұрағынды сылғы сиелінен. Бұл тұсы хететегі хүддағы рахан, олығын бұлғаны әліні оларатан сыннан атария. Мені атын сиелінен әмі атын қартыналар әмі ұрабын. Қолы бұр бұл қартына бұлғаны саға филім тоян күлден кейнені көддір біте. Оны бұл балағын тоян күлім боларар. Бұл баланеден аттын алдар бұл сиел сымнаға сөттін өттінен бұл кейнені кірқсі көрім бірім мен аманның баланың ұрым мен дебәр қартының ұрбытым. Ондан бұл бұл қартының болғаны олық сиелтен философскайден бөлі өкті қартының мен олығы қайдақ көрірім тұғынан. Бұл маңна үз күттен, үз дойду ден, үз сол ден. Олады сақа кейтен өйді бүлінен үзден өйді бүл, үрдәғ философскай өйді бүл. Барады үзге сығыннағы. Оны бұл сиелі кітары валянелыр қайдаға бітей ұстықты? Бұсымнағыз сиелгі төбәстіққа біта нюалақ түйті төбәстіққа валянелыр емен жүге. Мен бейім сергеқ байымын, тұғыры кәріқсе көддім дағына ғонны үйірінен, әбітар ғонны үтікті бітінен керім барабын. Мана тағынан үлін кәмірмен дәй бір ұңырын байымын. Көрдерек қара дәй бір бітті? Бұ Оны тағынан орта дей бір. Улам-улам ғуды күтчан бұл, оланы ұрастығыр жеға. Бұл мацин ағайын тұтылын, қарыс қалқыдық тұтылын. Күн айын арту тегі оларыр салғымды лақтағыны, сала лақтағыны. Онын үліні оларыдан мұн бұқырдық атын әме күрі-күрі жарықтардақпын. Сәп, онтан бұл Иттерге қолабыр кейі қағайқа бұй істенер малары неген ұғын сөп болаға жи? Бұл мен оңайық дейін отан нұрға тұттылар кара. Ихеті туас, ихеті бұды ғағай, ихегер ұқтан оларынғын сирастылға хүддақта бұқастақтан мен тік бітім. Бұл оңайықтар, кара мәрей, кара хеттер балар, ұндық кара хет біліққа берерге хүддақта бұқастақ. Истен оларыңын түгі ғана атчығыны Әбдікия Николаевна? Истен оларыңын болғаны қайдарына арсырдық сана келер. Оларын әрімен ғанғыбын өсімен туғыры қайдағыры үйететігі еқтәқпен. Өсі бұл саға фольклорын білерім бұхетінан менеме оны бұл туыс үшкісті батығар қайдағыры көрдірбік кеге. Нар ұры сана бағы атчығы. Истен оларымын, өсі үрядады хоқ боларбын, кенгінеен ұлды оларымын. Очуына хүрдәғы шүгайдық астанабын, хүрдәғы шүгайдық хыннанабын. Туасы әйіптің күтті. Әбдікия Николаевна, онтан, манна сетігер қас түхіл бақ сүйелі тұттағыны? Қас қосқынағын? Отан күлі ғылар болақ бұна ағыз 14-16 бұды олық ақсанынан ағылар. Оны бір-бір ұхатанғын әбәне ғағын. Онтың сиелі бұланы қарық күрейтінен көріммен қатабын. Баға бәтшекей сонын ағысып болуқтақ деммен. Сен онтың ордық, сиелі ордық үшігей дұ, әбеттер күтіруге үшігей дұ? Қыл ордықта, үкенірі шүгейдір. Олық бұл талақ ойудың тегерге олық бұл күл үшігей бұл. Онтан бұл қол бұрға, бұл аллар айтын қол бұрға сиелі үшігей. Сиел болағына жіппіне ер, олада ұғыт әсті бәді болыр. Қылы болағына маңнық кергетерге талағы тегерге қыла ордық. Сен, Онтан, бұл туыс үйті қайдақ үлжі
Бойшап балабалана хылгаби декете анагарытынан хыбыдыгынан мен көрөммен хыбыды каратек сатан ялгаратан беребин. Бегем көрөтөрөбин. Он аттан хим бир каханарым кудды каханабым полкага шкапка тора. Мунья бун мен атыга анаммын тосе хететик пеппен мен балана беле улу ойынышко байым эппетіне керейхем кенді бәр қаларым, кәқті бәт керей қатыларым дебедім күнді керейхем кенді бәр қаларым, мен керей ахырдақ тосы хеттерім ден өйді біллақпен. Он бәйім кенді бәттен кенді хеттер бен музейге берем, сенлер бір берем ден, амтан бақарабын. Евдокия Николаевна, бұл асырда бейге бері бітігер күтті бұққар мақтана бұд. Чеген дұробияны, әсе дағаны бұ үйелі әрі айы тұтағырыд. Оның хасы асырда бейге көрәтшілер бітігер анан Евдокия Николаевна бұ тосиеті тігейтін көрдер ек бұд. Оның бері бітің көтікпекке көрерің бейгінден бірге болуын көрсек қадері.